Ya, kalau ngertos ini kan kecelakaan di sini. Oh. Ini kan nonton ini Pak Warno. Nunggu perhatian Susah kan, memang keselamatan bocah-bocah. Asal ini loh Pak, padahal pun di Sanjana. Saya penting keselamatan kerja. Alon-alon kan udah mesti do kesusul Pak. Sing susah kesusul puas. Apa-apa nek kesusul sini. Tapi Sanjana dari rumah memang cari ibu ya wis kesusul sih. Ini kene artikel. Langsung ngono Pak. Iya. Kok awal sih wis rapi mesti hasilnya. Tekan kene ya. Dewe ya Pak, untungnya ya dewe ya. Nggih. Bisa nggo nyeritani adik-adik. Nggih. Buat men bocah bener-bener anu keselamatan kerja. Era digawe-gawe wae. Jalan dulu. Nah, itu kudu judulnya. Iya toh? Oh, iki toh?